Alung bơni abih bang met wa, khŏm tŭ ƀuôn sang khăp ing mơnit anai kơmơi mơdung hăng tơlơi yun lĕ biă, amăng tơlơi hơdip. Yua anŭn ră anai rĭm čar ta ƀuh laih, amăng bruă mă, laih dơ̆ng kơ tơlơi ring jia lŏn ala, tar ƀar lŏn ala kơ bruă Tổng thống Mỹ Donald Trump. Ngă bruă trŭn kơ riêng kiăng kơ ñu, kơ tơlơi rĭm čar kơ tâo thâo tơlơi đĭ piar hăng tơlơi abih bang. Anŭn hlâo mơi kơčŭm ruih, blung hlâo mơi bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang anih tơjĕ, amăng tơlơi hơdip, kiăng hmâo tơlơi đăp năng. Laih dơ̆ng brơi ih hăng tơlơi rơnŭk rơnua, laih rơkâo ih thâo kơnang kơ bruă kơt ih hmâo ngă. Thâo kiă kriê sang anŏ, thâo wai lăng phung djuai, laih thâo gưt kơ pôl mă bruă. Laih dơ̆ng djru ƀing phung anet hơđeh thâo gưt amĭ ama pơtô. Anŭn yơh hrơi anai laih jing blan 6 mơ̆n. Hrơi 6 blan 6 mơ̆n. Jing anai laih jing lơ 2 laih. Anŭn tơlơi lơ 2 biă mă tơm brơi mơi mơdung samơ̆ mơi ka ƀu hmâo ôh ayŏng ƀuôn sang, hrơi anai mơi mơdung đĭ kơ tơlơi lơ 2 blan 2 anai, ruă ruê, pap ñe lơ 2 blan 8 anai, tơlơi yơh lĕ kơ bruă ñu iâu thuế quan kơ Mỹ áp dụng toàn quốc kơ tơlơi lŏn ala anai. Yua hơget lĕ, lu mơnuih lĕ dŏ sa hrơi đơi yơh, ngày mùng 1 tháng 8, tơlơi hmâo hiệu lực kơ tơlơi thuế quan hiư̆m pă Việt Nam ñu. Ñu iâu Việt Nam kơ, ñu iâu nao nâng trước hạn chế thuế quan của ông Trump hay không? Ơi, tơña. Anŭn tơlơi anai lĕ Yuan iâu đặt câu hỏi rĭm čô ta, anŭn ta kơsem lăng lăng kơ bruă. Hiư̆m pă lĕ Việt Nam ñu đĭ hă, ƀôdah ñu trŭn. Tơlơi thuế quan, tơlơi ring jia, kơ tơlơi thương mại tự do anai. Anŭn hlâo mơi kiăng yơh lĕ, mơi bơni abih bang brơi ih sem lăng tơlơi video, ƀơi tlôn anai lĕ ih ƀuh hăng tơlơi yơh lĕ hmâo dua čô ñu iâu tlaih čun, Yuan iâu bình luận, ñu iâu chuyên gia bình luận, bình luận, ñu iâu tự do thương mại thông tin, ñu iâu kơ tơlơi tar ƀar mơnuih tŭ čang hmang kơ bruă hơdră anai. Bơni ƀuôn sang sem lăng video anai. Lăng ƀuh ƀơi tlôn hiư̆m pă tơlơi găl ta hmư̆ ñu ruai anai. Đối phó với những cái chính sách thuế của Hoa Kỳ. Chào anh Đỗ Dũng. Ừ, Đỗ Dũng này, về tlaih čun. Thưa anh, như thông tin vừa nãy, tức là hôm nay ở Mỹ thì chúng ta ngày 31 tháng 7 thưa anh. Và ngày mai là ngày 1 tháng 8 là hạn chót. Không biết là có phải là hạn chót của hạn chót nữa không? Nhưng mà được coi như là cái ngày thời hạn cuối cùng để Tổng thống Donald Trump đưa ra cái mức thuế quan gọi là áp lực với rất, rất nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam, thì tình hình cho đến giờ thì thưa anh như thế nào? Không biết. Ông Trump là ông hay thay đổi chính sách. Vâng, mà người ta thâo lĕ, nội dung kăn thâo lĕ. Cái ngôn ngữ gọi là bình dân là nhổ ra lính lại. Cái đó là nói hơi xúc phạm tí, nhưng mà thực sự là vậy. Nhưng mà đó là chiêu của ông. Vâng. Anh nhớ ngày 2 tháng 4 mới là ngày giải phóng nước Mỹ. Vâng. Xong mấy ngày sau ông hoãn 90 ngày. 90 ngày rồi tới là sau đó lại hoãn nữa 90 ngày, đang như ngày 9 tháng 7. Vâng, 9 tháng 7, ông dời tới 1 tháng 8. Dạ. Người ta biết đó là một cái nhổ ra lính lại. Cái thứ hai là gì? Với Trung Quốc cũng hù dọa kinh hoàng lắm. Rồi nghĩa là hai bên căng thẳng, cái 12 tháng 5 hai bên họp nhau hoãn 90 ngày. Rồi tới 12 tháng 8. Bây giờ chưa tới 12 tháng 8 mà cũng rồi thứ ba là hai bên họp nhau ở bên Thụy Điển là hoãn nữa. Ừ, hoãn rồi. Chưa tới 12 tháng 8 đã hoãn rồi. Đó, rồi, đó là hai cái. Cái thứ ba là gì? Mexico. Đáng lý ngày mai mà tới ngày 1 tháng 8 thì sáng nay nói chuyện với mợ tổng thống Mexico hoãn 90 ngày. Dạ. Thế tôi nói thật đấy, hỏi tôi khó trả lời quá. Thành ra thì hỏi rằng là ông Trump là người có deadline không? Tôi không rõ, tôi nói không trả lời thành thực cho anh như thế. Nhưng mà bây giờ tạm thời đi, tạm thời cho ngày mai, ngày mai. Yua anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi yơh lĕ anai, anai ñu kơ Đỗ Dũng anŭn kăn thâo lĕ mơ̆ kơ bruă Tổng thống Donald Trump yua ka ƀu thâo pô lĕ ư chính xác. Đa lĕ ñu kơtai hrơi, lĕ đa ñu jing hrơi gih lĕ, jing ñu iâu pă ta anai jing lơ 2 laih, pơ ñu jing lơ 1 đôč. Kiăo tui anŭn lŏn ala anai ñu tiar kơ dua. Việt Nam, ƀôdah kơ anih Đông, anih Nam Á, Đông Nam Á lĕ ñu hmâo kơ tơlơi hmâo 31, ngày 31 tháng 7, laih dơ̆ng ngày mùng 1 tháng 8, jing rơgao sa hrơi. Anŭn yơh, yang hrơi ñu đuaĭ phara, anŭn yap hrơi lĕ kiăng djơ̆ clip hăng tơlơi hiăp ñu ƀu găl ôh jing. Tơlơi mơi mă thông tin anŭn lĕ đa mơi mă đa. Djơ̆ hrơi lơ 31. Ƀơi pơ Mi lĕ jing lơ 29 đôč. Jing lơ 31, pơ anai lĕ jing lơ 29 pơ Mi, jing lơ 1 blan 8 pơ kơ anih Nam Á, Đông Nam Á lĕ, jing pơ Mi lĕ jing lơ 31 đôč. Yua anŭn, ñu yua thông tin anai ñu hmâo chênh lệch kơ tơlơi yơh lĕ. Anŭn anai ta kơsem lăng kơ bruă, sơkai tơña kơ bruă lĕ yŭng, lĕ ñu sơkai ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh yua dah chiến lược tổng thống Donald Trump. Ñu ƀu thâo krăn ôh yua dah tổng thống Trump lĕ ñu ƀu hmâo tuyên bố chắc chắn ôh kơ tơlơi kơ ñu, tuh jia anai đa ñu plih tơ anai đa plih tơ adih. Laih dơ̆ng, thâo mă sa hrơi, ngày mùng 1 tháng 8 ta či lăng hmâo kết quả. Hmâo kết quả kơ tơlơi tar ƀar lŏn ala anai tŭ čang rơmang kơ bruă tổng thống Donald Trump ngă. Lŏn čar ƀơi dưi mŭt, lŏn čar ƀơi ƀu dưi mŭt. Việt Nam ƀôdah arăng pơđĭ hă, ƀôdah pơtrŭn. Tơlơi anŭn ta tŭ lăng mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀôdah pơđĭ, hơget tŭ yua nước Mỹ với nước Việt Nam. Ƀôdah pơtrŭn, hiư̆m ƀơi ană ƀuôn sang hăng mơnuih kơnuk kơna Yuan kơ tơlơi puih ƀơ̆ng, laih dơ̆ng kơ tơlơi đĭ piar mơ̆. Anŭn laih dơ̆ng hmâo mơ̆ ñu đĭ, kơjăp mơ̆ mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam ñu hăng Trung Quốc. Yua anai ih ƀuh laih phrâo blan anai hmâo rŭng ai năm anih năm anai hmâo kơ tơlơi rŭng răng kơ tơlơi dua pô čar djuai ania, Thái hăng čar Campuchia, kơ tơlơi blah ngă yua sua kơ tơlơi anŭk anih kơ tơlơi thăp Sơbia, lĕ dŏ anih anŭn lĕ ñu phŏt, anih rơmen anŭk phŏt anŭk čăm đưm dih, đưm, đưm dih lĕ, anŭk anŭn. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơ abih bang bruă hơdră kơ mơi yơh lĕ, ruă ruê, brơi laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip kơ phung djuai mơnuih laih dơ̆ng tŭ čang rơmang kơ bruă anai. Yua lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla tơña tơdah tổng thống Trump ñu đĭ laih dơ̆ng mŭt Việt Nam ƀu dưi mŭt ôh. Ƀơi kơ kơnưl mă bruă laih dơ̆ng kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi ring jia anai hiư̆m pă mơnuih Việt Nam ñu mơnuih Đêga wơ̆t mơnuih Việt Nam lŏn čar Việt Nam ñu đĭ piar mơ̆. Kơ mơi lĕ chắc chắn pơhiăp Yuan lĕ ƀu hmâo đĭ piar tah. Mơ̆ng anŭn ană ƀuôn sang ñu rŭng tăm. Či ƀai ih thâo tơlơi ñu rŭng. Ñu rŭng lĕ kơ tơlơi lŏn ala, tơlơi dram gơnam sĭ ƀu hmâo nua ôh, ƀu hmâo ƀu hlơi kiăng blơi ôh. Laih dơ̆ng djăp công ty dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, tơdah ñu ƀu dưi mŭt ôh anŭn hiư̆m pă arăng rŭt abih tăm yơh. Mơ̆ng anŭn mơnuih ană ƀuôn sang, Yuan tơm mă bruă công ty anai, công ty prŏng ñu thất nghiệp abih bang tăm yơh. Ka ƀu lĕ thất nghiệp mă bruă công ty anŭn, ană ƀuôn sang ta sĭ pơdai pơtor, sĭ pơblang kăn hmâo lĕ. Kăn đĭ nua lĕ. Tơdah anai tơnap ană ƀuôn sang Đêga. Hlơi đŏm mơnuih Yuan. Phŭn ñu đĭ anai. Dram gơnam ñu đĭ, sŭp ao hra ngot ñu đĭ. Samơ̆ pơdai kơtor ih ƀu thâo đĭ ôh. Mơ̆ng anŭn lŏn ih ñu mă đôč mơ̆n wa. Anăm pơmĭn ôh lĕ bruă thuế quan ƀu lĕ hmâo liên quan ană ƀuôn sang, truh liên quan ană plơi pla ta. Tơdah Việt Nam ñu dưi thông qua luật, ñu yap luật thương mại tự do anai, ñu dưi đĭ piar, hăng tơlơi ană ƀuôn sang hŏk mơak tăm yơh, tơlơi dram gơnam thâo rô anai rê, tơlơi ƀing ƀơ̆ng tŭ pơčar, čar Mi ñu yua Việt Mỹ, cắt hàng hóa. Yua kơ lĕ lợi kơ ñu, lợi kơ lĕ ñu kơ lĕ kơnơ̆ng thuế mơ̆ 20% ƀôdah 11%. Tơdah dram gơnam Mi, mơ̆ng Mi ta trŭn pơ anih lŏn čar Việt Nam không đồng. Euro. Jing. Anŭn ñu quyền lợi gơ̆p ñu kiăng sĭ lơi mơai anai Việt Nam. Anŭn tơdơi sa hrơi đôč ta kơsem lăng kơ bruă anai lĕ, anai rĭm čô mơnuih tŭ čang rơmang. Ƀu djơ̆ čô kơ mơi pô lĕ, rĭm čô ană ƀuôn sang Đêga ta mơ̆n. Hlơi theo, hlơi tui lăng sem lăng kơ bruă, hlơi pơhing kơ hrơi Yuan pia cập nhật thông tin hàng ngày anai lĕ kơsem lăng. Ƀuh yơh hmâo tơlơi mơak. Tơlơi ngă pơblang, ƀôdah ngă pơdai, ƀôdah ngă kơtor, ƀôdah ngă sầu riêng, ƀôdah ngă cà phê. Lŏm ta tơlơi ngă anai lĕ anŭn čang rơmang rơyơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn kơnuk kơna, tui mŭt tơma anŭn lĕ mơnuih ană ƀuôn sang sĭ đĭ piar, lĕ ƀu mơ̆n. Anŭn ñu ƀuôn sang. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi, dơ̆ng tơlơi video hăng tơlơi lĕ biă anai. Chốt ngày mai đi. Thì thưa anh, ngày kia là thôi, vậy là bây giờ. Việt Nam lo chứ. Bởi vì cái hôm nọ ngày 2 tháng 7 cũng Trump đưa ra biểu thuế là hàng hóa Mỹ vô Việt Nam là 0%. Rồi. Việt Nam vô Mỹ là 20%. Rồi. Hàng đội lốt Việt Nam vô Mỹ là 40%. Hàng đội lốt Việt Nam, rồi. Dạ, vô Mỹ là 40%. Thì bây giờ cái mà Việt Nam lo ngại nhất đó là cái 40%. Đó là 40% Việt Nam tự rung ở đây bây giờ. 40% tính đến cho giờ phút này rồi, theo tôi hiểu đó, là Việt Nam vẫn đang đàm phán với Mỹ. Cho đến giờ phút này luôn. Vâng. Tại Việt Nam trong lúc này luôn. Vâng. Tại Việt Nam hoàn toàn không nói gì cả. Cũng không nói gì luôn. Bởi vì tất cả những cái này đấy, mà tôi nói vậy biết là về nguyên tắc các trao đổi của Mỹ chưa đạt được cái gì hết. Anh có tin không? Vâng. Tại vì không có đưa ra cái thông cáo nào, không có đưa chi tiết gì. Toàn ông Trump mới viết cái chữ sổ sổ lúc rồi, chứ không phải văn bản chính thức. Đó. Thành ra ông dùng những cái hù dọa ra, ông còn nói, anh thấy không? Hôm nọ là nói đi đâu lên 30 cái xuống 15. Rồi hôm nọ cũng nói ngày 2 tháng 7, cũng nói là năm hàng 25, Nhật 25, cuối cùng xuống 15. Đấy. Thành ra có thể là ngày mai nó xuống nữa. Thành ra cái 20% của Việt Nam đó có thể ngày mai xuống mà có thể lên. Đó là đồng ý, đồng ý. Anŭn ta kơ sem lăng mĕt wa ayŏng ƀôn sang, ƀôdah 20% có thể đĭ ƀôdah trŭn. Anŭn ta sem lăng tơlơi kơ thuế quan kơ nước Mỹ với Việt Nam anai. Anŭn mông anai hlâo jưh mông laih mĕt wa ayŏng ƀôn sang ah, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi mđung đĭ kơ tơlơi yit lê dơ̆ng, kơ tơlơi ană ƀôn sang kơ sem lăng, tơlơi ruă ruê krăp rơmông, thư kơ tơlơi sĭ mlĕ kông ngăn lŏn ala anih Việt Nam hăng anih čar Mi, bơni ƀôn sang khăp ayŏng sem lăng tơlơi krăp rơmông.